Le 4 mai dernier, c'était les élections municipales dans le pays. Et un aspect à retenir en politique, c'est la représentation des femmes. Il est déjà une obligation légale pour les partis et alliances d'aligner au moins un tiers de sexes différents sur les listes des candidats. Peut-on, devrait-on faire mieux ? Be, mo panse ki nou touzour kapav fer mie si ena enn volonte politik. Li osi sinp ki sa. Si bann politisien dan bann political parties ki nou ena, ki li mainstream, ki li pa mainstream, si pena sa volonte pou dir, ok, be, nou anvi met plis fam e nou kapav met plis fam, be, mo pa trouve kifer pou ena enn problem. Mo vreman pa konpran kifer ena enn problem. Ena fam dan Moris, ena 52 poursan fam dan Moris. Ena bann fam ki ena bann atou pou vinn enn bon politisien. Boukou dimoun inn dimann mwa, hein? Boukou dimoun inn dimann mwa. Mo pou explike enn tipe kifer mwa, mo pa anvi rant dan politik, ki siper interes mwa, dayer, se parski mo ena enn mision la. Ok, se tou. Me, wi, kitfwa, why not? Ki dan 5 an, ki mo poze, why not? Kitfwa mo pou fer li. Gender Links avait aussi fait une lecture, une analyse critique de la représentation de la femme dans les médias, les journaux. Quels enseignements en sont sortis sur le gender bias ? Sa letid la, li enn letid touzour ki inn fasinn nou dan media pou trouve ki kalite lartik bann zournalis pe ekrir. Ok, is it gender bias, is it gender neutral? Enn lot zafer ki nou trouve, par kont bann zimaz. Ena fwa kan nou ouver lagazet, kan nou kont dan bann main pages, dan premie paz, par exanp, ki kantite madam nou trouve lor foto, ki kantite misie. Me se inpresionan. Malerezman, pena lagazet zordi, mo ti pou montre ou, me se inpresionan kouma nou trouv misie, misie, misie dan bann paz ki nou apel paz inportan. Right? Dan paz ekonomi, parey, hein, se zis misie. Kan nou trouv bann madam, ena boukou, se kan ena fe diver, kan ena bann pe fer masaz, pe fer, donk, mo pena nanye kont masaz, hein, mo pena nanye kont bann diferan fe, me selman dan main news, bizin kapav trouv plis madam. Ou bann advert ki nou tande, kan pe vann balie, kan pe vann mop, "Bonzour madam, nou'nn resevwar zoli mop." Me sorry, eskiz mwa, zom la pa netway lakaz li. Donk, nou bizin arete ek sa. Mo krwar nou arive kontign edik dimoun, parski li domaz ki ena ankor bann dimoun ki tre macho dan zot lapros. Ou pe dir kontign edik dimoun, enn koze, dan nou pei, garson premie lot, tifi deziem lot. Li ankor sa mantalite la, Mo krwar li bien diminie, hein? Mo panse li bien, bien diminie, parski sa zenerasion la, kan mo koz ar zot, be, pena sa diferans, ti garson, tifi. Me mo pou ase inpresione, pou dir, pou ase inpresione tann sa ki mo'nn gagn osi bann zenn garson ki'nn dir ki zot santi se enn privilez ki zot ena kouma enn garson. E mo panse ki zot ena rezon ki se enn privilez kouma enn garson, parski zot pe gagn tou sa kote lafeksion, tou sa ki te, donk zot pe inpe, zot viv dan enn sosiete mintnan kot zot pe pran, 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 pran. E bizin kapav servi sa bann zenn la pou ki kapav fer ledikasion, zot ledikasion, pou kapav ranvers ladonn. E mo panse se pli zoli fason travay sa, fer zot mem vinn bann aktivis pou ed bann ranvers sa fason panse la. Anouchka Virahsawmy ou une force de la nature. Tel père, telle fille, dirait-on, ou la fille de Dev Virahsawmy. Anouchka en parle avec passion de la vocation de Dev Virahsawmy pour valoriser la langue créole, en passant par la politique pour évoquer ses œuvres littéraires aussi, et un papa très attentif. Mais d'abord, son cheminement à elle, Anouchka Virahsawmy. Waw! Deza 53 an, happy. Koumans par koumansman, pli vie souvenir ki mo ena, se mo ti ena 3 an. E kot mo papa, donk Dev Virahsawmy, enn dimoun extraordiner, nou pe asize dan, enn tipe emosione la, hein, kan mo mazinn sa. E nou pe asize Pereybere, li pe asize akote mwa, enn sigaret dan so lame, parski ti pe fim extra, extra boukou. Ek mwa, mo akote li, mo pe manz enn sorbe. Donk, sete enn zimaz pou mwa ki'nn res grave dan mo memwar, parski mo papa ti touzour sa caring person la. Li ti touzour la, malgre ki tou sa ki li finn pase, e donk dan so landikap. E donk, mwa, mo enn zanfan ki toultan inn trouv enn dimoun andikape divan mwa, pou mwa, li enn zafer normal, parski mo'nn ne ladan, mo papa ti gagn polio kan li ti ena 3 an. E osi, mo mazinn bien sa bann moman kot li ek mo mama, Loga, ki touzour, sete de, mem dan bann moman de brez, vedir kot pa ti ena gran soz, hein, dan lakaz. Fode pa bliye, kan mo ti dan vant mo mama, be, ti ena koktel Molotov ki ti zet lor lakaz, hein, ti avoy bann bom lor lakaz, e ki se bann kamarad sa lepok la, de mo paran ki finn ed nou. E osi, mem pandan enn period, be, sete zis mo mama ki ti pe travay, hein, parski mo papa ti dan politik, aktif, li'nn fer prizon, kouma zot tou kone, e prizon politik, biensir. Ek osi, sete bann moman, kan mem pa ti ena gran soz dan lakaz, mo mama inn travay, inn donn mwa ek mo ser the best, toultan. Zot inn trime pou nou. Menopoz, se enn zoli letap, mo pou dir, malgre it's very painful. Painful dan lesans ki li pran letan. Li inn koumanse kan mo ti ena 47 an. Nou ormonn dan nou lekor pe bese, li pe arete, li pe diminie, e ki nou koumans gagn bann boufe de saler. Mo pran li extra relax, parski se enn parti, li form parti mo lavi sa, hein? E li korek. E fode pa gagn onte pou koz li, e fode pa nou gagn onte pou dir nou nepli fam. Non, mo ankor tre, tre fam. Mo enjoy mo lavi, mo kontan sa ki mo fer, me selman bann ti inkonvenian, se ki kan sa boufe de saler la vini, li konplike la defwa. Anouchka Virahsawmy s'est ensuite livrée à l'exercice de commenter des tranches de vie à travers des photos. D'abord, sa rencontre avec le pape Jean-Paul II au stade de Rose-Hill, inoubliable, passionnant, nous dit-elle. Yes, yes, sa se enn moman extraordiner. Sa foto la, ebe, se enn souvenir extra, hein, ki mo ti ena 17 an e ki mo ti fer sa speech d'accueil de Jean-Paul II dan Moris, le pape Jean-Paul II. Ek mo rapel sa zour la, li dir mwa vinn lor, letan mo fini fer mo speech, li fer koumsa, li dir mwa vini, e twa pa ti ena dan repetision sa la, dir mwa vini la. Donk, mo'nn aport bann pero, premie fwa mo sari dan mo lavi. Donk, mo mama ti atas sari la, bien erezman, parski mo ti gagn extra per sari la tonbe. Ek finalman, mo ale, li atrap mwa. Mwa, mo'nn fonn an larm letan li'nn atrap mwa, parski ti ena enn lenerzi, waw, extraordiner. E li atrap mwa, mo anbras li, li donn mwa enn bwat, so saple, e mo zis fonn an larm net, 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 mo desann, mo bann lezot koleg anba, ek bann lezot bonper, atrap mwa, dir mwa, to pou korek. Me sete enn lafors, enn lamour, pa kapav explike. Anouchka Virahsawmy avait aussi été se recueillir sur le marbre où le corps du Christ avait été déposé après la crucifixion à Jérusalem. Ouh, sa plas la, sete, me vreman, hein, ena enn lemosion ki pa kapav explike. Enn lamour ki zis pa kone kot sorti. Ouh, sa plas la, sete, me vreman, hein, ena enn lemosion ki pa kapav explike. Enn lamour ki zis pa kone kot sorti. Enn pelerinaz so lamor. Ek osi, tou sa ki finn pase, tou sa, pou mwa, Zezi se enn revolisioner ki finn fer bann zafer, ki montre lemonn boukou, li remet dimoun dan bann sime ki dimoun ti pe al inpe an deklin. Inkontournab osi, evokasion de Dev Virahsawmy, ses 4000 créations, le grand défenseur et infatigable avocat de la langue créole, les liens très spéciaux père-fille. Plis ki 4000 dokiman, se inpresionan, hein? Kouma enn dimoun kapav. Mwa, mo konn mo papa pa dormi, mo dir, "Me kifer to koumsa la?" Parski tou le gramatin, se, mo bizin al fer enn gate ar li, hein, se te tou le gramatin. Donk, se, mo rakont li inpe, tou le tanto, se mo rakont li inpe ki mo'nn fer dan lazourne. E kan mo ena problem, normalman, se te li ki mo pou al gete. Malgre ki mwa ek mo mama, nou tre konplis. Me ek mo papa, se te diferan. Wi, se te diferan, se te spesial. Ek se te toultan, mo dir, "Me ki to'nn arive, depi yer mo pe trouv twa koumsa." "Ah non, mo pa'nn dormi zordi parski mo zis pa'nn kapav, mo plim inn pran ledevan." So plim al avan li. Donk, wi, lerla mo kone, li dir koumsa. La, mo'nn fek ponn enn poem. Atann, mo lir li ar twa. Donk, sa foto la, se enn siper zoli foto mwa ek mo mama. E spesial, mo mama. Spesial. Mo trouv enn ti, e la, so plas, so fron. Se pou mo fer zot gagn riye. E osi tre tris, parski kan papi inn mor, mami ti, obviously, hein, se lamour so lavi sa. Li finn et tre trouble. E mwa ek mo tifi, li ti la lane dernier pou Lanwel. E, wi, nou tre konplis, mwa ek li. Li pa Moris an se moman. Li pe kont pou retourne an septanm. Donk, mo extra, extra kontan, hein, se 10 an. Li pa'nn la pandan 10 an. Donk, yeah, very happy to have her back. Et pour Anouchka, battante dans l'âme, qui cherche plus de justice sociale, quel rêve pour notre île Maurice ? Waw, mo rev enn Lil Moris kot nepli ena violans, kot dimoun santi zot kapav koze ouvertman. Zordi, malerezman, sa ki mo pe trouve, se pena sifizaman bann refleksion, bann konversasion reflesi avek bann zenn, sirtou, mo pe dir sirtou bann zenn, parski mo anvi trouv bann zenn epanwir, pa krwar ki pou kontigne ena brain drain dan sa pei la. Ena boukou bann zenn ki ena bann telman atou ki zot pou kapav amenn bann pozitivite dan nou pei. Donk, mwa, se sa ki mo pe anvi trouve pou mo pei, parski mo extra kontan sa pei la.